hakat ba Ministériu do Comércio e Indústria, ida-ne'e la iha proposta. Senhora Sekretária, procede à leitura. Obrigada, Prezidente. Ministério do Comércio e Indústria. Salário e vencimento, 3.559.616 dólares. Bens e serviços, 4.554.847 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 60 mil. Capital de desenvolvimento, 210 mil dólares. Total, 8.384.463 dólares. Obrigada, Prezidente. Distintus deputadus, la iha proposta, ne'ebé prepara ba vota ba orsamentu do Ministério do Comércio e Indústria. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Ministério do Comércio e Indústria: a favor 43, contra 2, abstenção 20, ne'ebé orsamentu do Ministério pasa.